komatlo choktoidun. Ilitum kematha meme. Labangso avote kipi ahut alam. Dak itum ketheklong ke Bura Tisso LP School along, PS along, chu MLA election ahut BJP aphan vote kipidun 314. 314 arat atum BJP aphan pilo. Congress atum aphan kipidun 80, 80. Lapen APHLC aphan pilo 69. 69, 69. APHLC ong-e-neilo. La MLA haidet pen Sukti lamdon chetoklo. Lamdon kapachetokdun ajakong komat atumlo kipidun, kapehaidun thor atum di, halatumsi lamdon chetoklo. Lapen chu MAC election ahut ta BJP aphansi itum pehai thorlo. Vote pidunlo. Ante non alanglitum kopusi hala kechetokdun longloklo. Vote kipi, hala non kedobom MAC, a CEM, EM atum komatsi haladak kapangnidun ra, council along kapangnidun ra, ha Delhi bethe ta ketoidun ajakong komatlo kipidun. La vote kipi kapehai atum bodi, halatumsi ajakong pidunlo kapachetokdunji aphan. Ante hala longri kep Karbi alongri kachojor, chojornon pu kipudun atum ke, hala BJP aphan bang 314 atumlo. Non labangso arong ta doji tahai. Non ilitum arong, non itum meeting kedobom arong angbong ta doji. Alanglitumsi Karbi alongri keche aphan pinut pu kachekroi ketoidun. Mathaji mene. Netum ke poisa jarso cho-endunsi netum ke vote kipidun chot ke, netum ke toidunde puji mene. Kamatha. Netum le kepudun kali. Netum la lamdon kachetok ahut netum aphan nangchingvaivedet ke puji mene, kipuji ke. Seta hala election aro a-law along, election a-law, lahelo election a-law, lahelo election kapedo a-law along, ladak kipu lapu helo, election ahut helo kachingvai apor, lam kacharju apor, election ahut helo. Lapen election ahutsi, election pulote akemene aphan, akechoklim akam kapeklemdunji aphansi itum ketoidun pu. Ante hala bang 314 atum ke akechokne kangvai abang ke BJP aphanlo. Lapen alangliphan pudun-etlo halabangso ahut. Nang klem aling ta klem ta melo. La longri kep kachojor ta klemdundet ta melo pu ilitum chekroidun-etlo halabangso ahutsi. Lasi non ilitum election det ke hala bang 314 angbong ta lake henolo pu puji mene, netum chekroidunde puji mene. Seta election kepidun ahut, election vote kejok ahut chekroidun-etlo. Non election tangdet ke netum chekroidunde pura jong hele hangcharbu seta ale avelo non ke. Lahelo alam abang ke. Jong hele hangcharbu tame. La longri kep ke netum alongle di lake netum kroikre pule jong hele pu seta nangtum chekroidun-etlo election ahut. Lahelo labangso election kachelem akam kali. Thak ok thani, hore bong, sorry, Poisa 100 la longlote choklo pu akam kali. Lapen ajahak atum puji. Eko pu mohet ta ningjelo laso alam. La ta ningjirpo pinak ti so BJP ta ko. Ako la Congress ta ko la ta netum along ahut pen ke vangrai titi la ta. Di. Lapen laso APHLC ta non si nangkli seta la ta athik thelu ko la ta, ajahak ke netum chini amonit pinak pu hedi. Amat hem isi chingvaipo bang pho bodi vote kepidun longji ke hem ihum pen. Amat kepidun thu longji abang, kepidun thu abang pilo chomatha thu. Kachomatha thu ke pilo nang, banghini abang ke BJP aphan le pidunnon. Banghini abang ke Congress aphan pidunnon, ne inut abang ke APHLC aphan pipo. Oh, kali ma kalang di. Lason ma chingvai ti lake, ahok alam lo chingvai. Chingvai lason ta vi. Anke kehai ke BJP si hai thorpo. Nang mante hala Congress aphan kepidun ta thangta le avedetlo le. Hala banghini atum abang ke. Lapen hala inut abang APHLC aphan kepidun ta thangta le avelo. Ale kedoji abang hala BJP abang lo. Hala longri kep achojor he. Hala lo ale kedoji ke. Nang kachekroidun ke hala aphan anta. Lasi vote kechethak chom nangpo akam kali. Nake. An kacharvang hedi. Ok athan, di. Chethak chom chom nangpo akam kali lake. An kacharvang. Ok kacharvang ahut chethak chomlote labang ke chodetpo, jutkokji labang ke. Halabangso ok ke nangchevoi thura e ko bone anpar ke nangpecho longlelo pu nangpupelo. Halabangso ok athan ke. Seta BJP aphan ke, ba Congress aphan ke, ba APHLC aphan le pidun seta labang ke ahoklo. Haidet te o, ko nalo, keklem nala, pu abang nang-arjuvekpo. APHLC abang arjuji, ahoklo. BJP Congress atum arjuji tahai. Halatum abang ke. Athema nanglitum aphan election ahut hala poisa nangpi pensi nangpedordetlo halatum abang ke. Mo aphi kevang akam avelo. Netum APHLC atum poisa nangpipedet ke di. Nangpi un-e ke ante. Nangpiji athai ta poisa ta avedet ke. Longdet det ti ke nangpi athai ta avedetji. Di, haidet det ti ke poisa ta longledetji. Ako akejoi ke nangpipedetji le. Nangpiji ta la tovar pemesen iti pusi netum abang ke lasi akorosji poisa ta. Lang, lang ekso tovar di. Non dong saise lo bodi, non arve jang ma. Tovar abang ke dong longlor pon laplo bodi. Netum abang ke longlor pon seta hedi, laso longlor ta kepon un-edet atovar si keklem nangji ti ho pusi kepuji netum abang ke. Ahok alam lo labang ke. Ako neli ke non dak nanglitum angbong le kehang kong kali. Ha Sonitpur kedo ahut ke, keklem ta kangtanglo, Karbi atum aphan arjutha hadak. Karbi arong an tovar selam laplo. Neli hadak. Anke kopilo. Halaso ahut, DRDA atum aphan thekthe pu netum aphan hai pu PWD atum. Neli hot lingpo de. Nelitum aphan thekthe pu na pu. Neli ke project director hadak. Amat pilo thekthe tangha pu neta. Neta ka-challenge, thekthe tangha pu. Amat PWD atovar le lapu-an ingdei lote, lapu-an ingtui lote neli abang phut thom pangtui muchot titi keklem tekang. Halatum abang phut 12 lote ne abang phut 18. Yes, heavy tekang. Ahok alam lo. Amat non Karbi arong an tovar dola. Sonitpur district, non ke Sonitpur pupelo Biswanath Chariali. Arong tin school selam la. Lapen school kimlo, poisa dorde chotlo. Halaso ahut. Halaso ahut kechengko ke LP school kekim aphan, ihum aphan 25 vet nangpi government atum. Aphi ME school pulote 35,000 nangpi. Amat project director meeting along ningje varatlo neli. Ajahak atum pulo, ahem tangtedetlo ti. Arpong an ke tanglo, asong ke angthong pe tangtedetpo. Ahoklo. Arpong pen kimbom kimbomlo, amat angsong pe tangji aphan ke apoisa avedetlo, ingkok vanglo. Ai a school he. La apot poisa nangpithu nangji pu neli kepudun. Project director meeting along. Amat papetang, poisa nangpekamlo, amat school anta papetang la. Tovar ajam kethe, lapen ke pirthak kethak athai, pe kethak athai, along tin, arong tin kaselampi. Lapen pe kethak ta Karbi atum hadak ke, Karbipi atum ta Karbi ape le ke ki-i kalidetlo, hala mekhela pu pine lok, akelok pen akelir kapangvui. Halaso si ikrai titi. Amatsi neli hem pensi Karbi arlosomar kachingchoi, kachekok ape, apini ponsi lason le thak non ho. Lapen hon ta kenam ta nangrapdunpo pusi, ha dukan ta kedunsi kerapdun. Tangte tik mesense tik keklembompo. Lahelo netum abangke. APHLC akam. Mesense tik excellent pu alam abanglo. Excellent phangphung kali. Laso phangphung hedi, la Assamese atum pu ahok alamlo. Phangphung ke netum abang klem kelo lake. Petang vekpo. Lapen komatne a-track a-contractor ma. Non BJP ateng nangcheklemji pura atilu ban tom de tilo te la atilu pen lo karbupo. Alam ke tang nai hadak ta ningje vi te kangtanglo ti lata. Kapinchong ke kaningje thap alam kali. Ne Hume pipe supplier. Supply piklo Hume pipe. Amat nephan atilu vanlo ti. Abi te kangkoklo ne table along. Anke menmen hodai ta nangdeng thuthedetlo ti. Amat ha kedam ahut ma ha tovarpi along son hala gari ta tovar angbong gari ta helatpik adim hadak thapdun thuthotlo ti. Anke haladak ke chulai ta un-edetlo alang ta rat angbong ke jo. Amat ako chepon thu nangkoklo poisa ta. Batai isi abangke. Poisa nangpilo, amat ari tim chumchek. Amonit aphan. Ari tumchek amat police puke telephone. Police vang amat police along hodai ko. Di. Amat kopilo joplang tha damang ingnek chumeme. Hodai kok la poisa ne police along jodetlo nang ha case klem inut pu ma la police abang chothudet poisa. Son ta cheplang thu. Lapu jo. Lasi APHLC ke lalo keklempo. Oh. Lasi hala election ahut helo non itum kachere nangji. Lake chethak chomchom nangpo akam kali lake. Jongsi nangtum longri kep ta chekroidunde kejor pulo tangte, nangtum hem isi bangpho seta bangpho ta APHLC aphan pilap nangpo. Lake, ahok alam lo. Congress atum aphan bo pi nangne pu athe. La Congress atum nangkecheng atum lo ke, laso abang aphan kachopi akarbar. Kali ma kalang. Ro sakori kepi ta bang aphan kepi latum helo nangkecheng. Ako halaso Congress atum si non BJP lo ke ante. Oh, non latum BJP rende ra Congress hai pute Congress si dun thulapji ke latum ke. Lapu latum hai ning the nangnelo latum aphan ke. La ningkan throksi kep itum ning kethetang, la anta choklo, dorlo, anparke. Ako jongsi the, ako ning thethubomji lang pulo tangte lake kopulo ho anparke chethanpo. Di, amonit ta akai ta kejutpo ningkan throksi kep ke. Di, non itum arta ta ningkan throksi kep anala kesarlo. Di, anke ajahak atum ningkan throksi kep ta ledunde. Karbi atum ningkan throksi kep ta keledunde si ke-ong. Di, itum abangke. Lapotsi non ke rat atum, rat kapangri pulote aron pensi pangri. Aron non netum ot kreilo. Laso monit atum ke pu aron akitap si peklang. Ri pulo tangte aron pensi klempek nangji. Laso ke. Itum Karbi atum ta lapu thakthak lo. Karbi a pek nangji. Laso ke. Itum Karbi atum ta lapu thakthak lo. Karbi arong keseng ta aron pensi senglo. Lapen Karbi arong an kachari ta aron pensi charilo. Aron toktelang tema. Toktelang apot aron kali, pu alam abang kali. Tokte seta aron lo. Non ilitum ajahak atum pulo. Rong asar atum ke politics kali pulo he. Lake kelang selet ta kali, khang ta kali, la kapachobei lo lake. Lake amethang aphansi kachepilulo lake. Ingraji atum pu self deception. Amethang aphan kapachobei. Rong asar atum ke politics along netum lutdunde puke lake amethang aphansi kapachechobei lake. Self deception. Athema rong asar, rong keseng helo politics lo. La rong keseng amatsi politics lo. Athema politics puke rat aphan kachari, rat aphan kemesen akam keklem helo politics pulo ke di. Akaprek kali, election thangjo akam le politics puchot kali. Lasi, nangli rong asar atum anta chini nangpo lake, netum politics klemkle puke lake amethangsi kachepachobei. Anpen rong kachari chenglok, rong kachari pen chenglok, pirthe kachariji anta aron pensi charilo. Neli ha America ta dunlo.